Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tarenza Sanmarha Mujahid Cúrar báiyain, onora beggúnore añár torfóttun salam ar dua. Allaye zeddúr takot asé, eddúr takot loiyóre ham goró, honókiyóre no dhoraibá. Moribálla honókiyóre no dhoraibá, no dhoraibá. Aijja añáre mari félaibo, maribó, dóribó, inor mazé hókkan hók hoibá de. Behók no hoibá. Fura duniyair mazé salti goittá félaiye. Zedún lidari goijjíl koume, iín de asé dalal ókkol, duhabas ókkol, híyan zani félaiye. Fura duniyai zani félaiye, fura koume zani félaiye. Añára honikore muhabbot giya gorí hasod gorí hoiddé no. Allar kosom gorí hoiddé, honikore hasod, danbor hasod gorí hoiddé no. Háliya to onora mori zaiba goi. Onora zin lidar kuwalot, koume de asé ki na hoó, tuáñra boddua foóñsibo. Manúice keén accíl, bura accíl, híyan boddua foóñsi diya. Bála accíl, nek dua foóñsi diya. Baittar mazé. Mor báiye, koum ibá endilla hóraf ké loi faijje. Na atte hóraf ké loi faijje. Iín hone goijje? Iín amma bafo. Ek farar mazé howa somaj. Hogán mosóit. Juma mosóit hogán. Iín lain gorí aiyó. Añára elóm gorí de, añára dinore hótom gorí félai de. Dinore kaim no gorí. Aijja elóm gorí kella. Maiyafuaintú thiañ loi biya goré. Elóm gorí kella maga cíkke. Ebtedai Islam mazé Nobi aláihis salatu wassalame zakat foroz ziyán niki asé, foroz ziyán no asé, sabit gorí bolla buli oro. Híyan de asé zaga diyé de koumore. Hondilla hondilla gorí oro. Zakat hodún foroz óiye, hodún keéye, hattú thiañ hodún óiye, cúna hodún óiye, kene boi zaga diyé de na. Maiggi de hoçé asé? Sa hoó sai, Allar nobi maiggi de hoçé asé? Hé hotálla mor báiyain, alem zalem, zedún mastor folana dosana zedún asé, inor bútore zodi honó ekkán hiyanot fodde óile, manúic ibáre pablikore hoóidde, fura pablik, añár pablikor torfóttu hoóidde hotá iín. Fura pablikore hoóidde, manúice hótom gorí félo. Lamba cúra hotá nái. Ar to aijja 20-50 lak manúic bidecót aiyóre ar háre izzot goittá? Hon leçe kuwalot deçe? Manúic zodi no aito, hétunor mazé hoitam. Ya aiyóre baár mulukot aiyóre leçe kuwalot dine, koumore de bisi bisi hát de. Hétolla onoráre hoóidde, háliya moronor fore de boddua ókkol zaibo. Yián to hono duniya, yián hono fani. Asól zindigi ziyán niki asé, yiánor mazé beggún asé, ekkán nái bóle moot nái. Héndilla ekkán zindigi zaiti añárattú sáf gorí zana foribó né? Ar hotó besiba? Koum besór, elóm besór, din besór, beggún besi besi aijja asé, zero maniyóre Allar naformanir decóttu bair ówa foijjé. Yián óile buli abas didde. Dhoóñr alemoré Allaye jonnot dibo hoiyé niki? Jonnot dibo hoiyé? Amol ola alemoré hoiyé de. Ziín amol goré hítararé hoiyé de. Alem mane zanon. Ze hono elóm zanon. Ziín dine amol goré, hítararé alem hoiyé de. Allaye duniyair mazé fura duniyaittún taniyoré haré loiyé, mujahidinore loiyé. Mujahidinore. Aijja hé mujahidinor bóle besi besi 30 bosór hoón, yá bóle dei no faro. Sai mujahid sára, hókkor jomat sára, dec yián loi no faribá. Añí córi di hoiddé onoráre. Etolla gór gór beggún mujahid boni zagói. Mana gorók, goróiya gorók. Mogor beggúntu boni zai foribó. Beggúne ator mazé átiyar ówa foribó. Munafik ar no goijjó, far no goijjó ar. Hono far nai ere. Zibá Allar rastar mazé lamiyóre tíyaiyé, íbare dóriyóre beggúne ítarare muahada gorí, mon rakká no, gobá loi, muahada gorí Allar rastar mazé lami zagói. Añára beggún lamibolla tiyar. Onorá hín lamibolla tiyar ó. Antorik thaimor mazé ehón honikka tái faribó, hono decor mazé. Nizor wotonor mazé hámaká kodom mara foribó, yián yar gettu hoiddé. Amattú libusi fiti nisi fiti no loiyó. Zine koumor hélaf goijjé, zine toba firi aito, koumor muntu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arek hotá tuli, mojlis cúrar báiyain. Koum ibá aijjó koum no bone. Aijja koum bontam buli óre 50 lak baáre zai no faittam. Baáre ói no faittam. Decor halot hondilla ói gil goi, onora zano. Beggún tabbe dalal ói gil goi de. Ezzon loi ezzon hasarot, ducmoni, lagalagi. Tóile hé durottu aijje, durot ciriyan mazé cukuriya goró. Ar tabbegiri, dalaligiri hótom gorí felo goi. Decor mazé MBC loiyóre golon. Tuñí hono hé decor ola ói no faribá honodin. Bidecittá boni, buli tái faribá de, decittá boni ór. Etolla añárattún hono kiyór hotá MBC lo, folana lo, dosana lo, ín kessú fúna no foré. Beggún dalal ókkolor hoddé hotá. Mor báiyain, onora fura duniyai mazé elan gorí diyé hondilla. Añára rifuzi zaibar agottún decor bútore zin niki asé, zedún Rohingya báiyain ókkol asé, hínore zar zar zaga mazé tar tar foñsaito hoó, ar ibá ken báfilto hoó. Fura duniyai mazé elan gorí diyé, redu mazé ceñi gorí to, Aung San Suu Kyi re. Ó, añí Rohingyar hók loi félailam. Fura duniyaire hoir, añáre asé kina duniyaire hoir, añí tarar hók tarare di félaiyi. Añárar hono sek gora no forer. Bosór mazé dui mottó, dui mottó sek goijjé añárare. Hodún neeler, hodún goler, hodún neeler híyan saiyé de. Lawaka uji mui uji to. Bormar hókumotor hoiyé de neeler de asé de goler de nai. Toi sabut ar hoto dile faiba. Hetolla onora aijja falana zai, dosana zai, rifujir mazé zene niki de asé dalali gorer. Dinot duijja holali folai gin dole. Sudde dami sol. Amar to dami sakiri cúru gorodde. Dalali gorodde. Honodin ói no fare. Anele fura koum hótom ói zai foribo, anele nizor woton lowa foribo. Bormaye añárar hókumot gorí no fare. Bormaye añárar hókumot gorí no fare. Aijja zodi onora saiggi golo, falana golo, dosana golo, ín hoór de ki? Híbar loi mukálifi goijjíl de hín loiyóre, hínore hótom gorón. Mukálifi zedún juwan asé, beggún mukálifi goijjé. Zedún juwan asé, beggún mukálifi goijjé. Añára zulum goijjé de hókumot no goré, dahati goijjé de. Amar to háre gom ar de hóra de forok goriba. 50,000 mujahidin zin boinne, hínore Aung San Suu Kyi age cúrut goitto hoó. Cúrut gori baade, hítare hókumotor hamor mazé lowa foribo, Rohingya tyrant hoiyóre, Arkanore añára soliyum de. Zodi hókumot goitto mone hoile. 50,000 añára koumottún fouji lowa foribo. Mujahidin zin boinne hátiya zin dóijje, ín beggún hátiya hókumot lowa foribo. Tóile añárar decor mazé Arkanor mazé hókumot gorí faribo, hókumot gorí faribo de Bormaye. Bormaye añárare zulum no goijjé de ba hókumot no goré. Añára hone ki ekbar hoito hoó, duniyair mazé zedún tabbe ókkol gure, hínore hoito hoó. Añárar balai hoto goijjé, hókumot hoto goijjé. 50 bosór age añárattún militeri accíl, fóuj accíl, iín 71 din nela di, nela di, nela di, aijja asé, ziror mazé aní, 2012 mazé haçi IDP kemp banaiye. Aijjó begariti hotá hoódde. Begariti hotá hoódde iínoré fori fori haçi felo. Dalal ókkol. Etolla ó pablik báiyain, onorá ibá ahéri chance, ar no faiba. Chance ibár mazé zeddúr asé, eddúr power loi onorá ham gorí zo. Eçé refugee mazé ze niki dalali gorér, Bormar babote hotá hoór, India golaibo, India golaibo, híinoré hótom gorí felo. Ar Borma hoi hoi taat mazé zano forer. Bormattún ceña gora foribo, redu mazé, redu mazé ceña goittó. Añárattún zendilla 15 din, 20 din óiye, beggún gorí mui añára. Elan goittó ho. 6 macor bútore tuáñra golo bái. 9 macor bútore golo bái. Ziín golibo híin añárar manúic, no golibo de híin tuáñra oinno decót ógoi. Híyan fáisala iye dito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar ekkán zoli mojlis cúra báiyain. Onorá ziín tabbe dalal ókkol asó, refugee camp ot asó. Onorá hotá yián no hoiba. Document, añárar entrance, Bormar esbat, Bormar sobut. Iín dahá foribo, ítarare endilla goribo, endilla endilla hodún bail dodda asé yián. Toi 2, 4, 5 lak, 10 lak gór fura di félaiye de, hítara híin hontú faibo? Neeli faijje né? Kessú gór bútore tala mari ar oinzara diye. Añárar esbat, añárar sobut, añárar document, añárar bira, zaga zomin. Ekkán aggori gari no gorór kiya? Tuáñra zaga zomin hári loi, Bangladecóttu, Indiattú, Nepalottú, mane Mog ókkol golai ro, 10, 8, 10 lak, 15 lak. Tuáñra zaga zomin loi, tarare di, tarare de asé fara bañdí de, tuáñra zominor uore, tuáñra eta zomin, tara zomin de asé gora baiye, al gora baiye. Iín kiyólla gair no goró? Iín hoçé felaiyó? Ó begairot ókkol. Hétolla añára kessú no héçe, honó kessú nái. Zendilla Rekhain, Rekhain Tairenza hoór, héndilla Ruáingga Tairenza buli hoór, redu maze ciña gora buli. Tóile Bormaye añárar hókumot goríbo de, añára hókumot gorí no fare. E hotálla mor báiyain húciyar ói zagói. Dalali félai do. Dalali félai do. Ocánti lager. Zitarattún document asé, hagos fonna raái faijje, híin fúta no daháiba. Añárattú asé, añára híin no daháite mana goijjí. Onora héçe introducer banai, folana banai, dosana banai, fuain tulor, ongore, engore buli hoódde, Bormar tákate maze hotá hoór, ín holla loi félo. Honikka gora no forer. Dalal ól, tabbi ól. Ar hoto goriba? Beca beci koumor beci beci háiyo. Koum beca hótom gorí félo goi. Koumor dalali hótom gorí félo goi. Dinor bela aibólla, koum bonibólla kucíc goró. Kiyólla añára gumra ói giyói. Añára zulum goijjé de, añára zulum no sinir. Ekkana ekkana goijjé de. Ekkana ekkana gorí óro, aijja zulum etodin eddur maze aiccí diya. Añára zulum yián zulumor bata giyan gorí, zulum buli hoi buzá no farir de. Ar zone zulum goille buli ite añcit añcon. Falana farar goródde añára farar no. Sói, hondi logi gumra óibi. Farattú honó arekke zulum goijjé, óde añáttu no fálana buijjé de. Te zulum sinen né? Gulami sinen né? Azadi sinen né? Etolla azadi sinibálla, gulami sinibálla, onora beggúne kucíc goró. Goru boni no táikko. Goru boni no táikko. Goru no boinno, bolod no boinno. Zedún ham goilla tabbe ókkole, rifuji ma maramari haçahaçi dila, iín forani fariyum añára. Koume forani fariyum. Bar mulukottu foicá didi, foicá didi, foicá didi. Fathi banai banai. Koumore buzar de añára uggwá fathi de. Mogor íte dalal. Híte dalal. Bormar dalal. E koum ibá no buze. Etolla mor báiyain, koum thík ói zagói. Beruddó no goríba. Beggúnor hók. Beggúne hátiyar matát loibálla. Hátiyar no, hátiyar de asé hañdot loibálla. Beggúne kucíc goró. Ekkuwar boni no faribá. Aste aste. Koumor fíkir hotá no hoibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum.